Hello guys, good day. Nanasabta karon sa atong dayo serye. At this time guys, padung ta sa Buntok, Indang Leyte para sa atong game for the night. Kontra nato ang Bulacan. Watch out guys, let's go! Ay, kita pala medyo. Guys, nalapod kami karon sa Ross Pharmacy guys. Nangaon kami o igdisal. Daugan guys, daugan. 2-0 karon adlaw. Snack ta guys, snack. 2-0 karon adlaw. Buntag ug hapon. Kagabi dai. So pila ra may istorya guys, kita day ang midaog gani nga duwa guys kontra Bulacan. Ang atong score Bungao 84 and Bulacan 41. So congratulations team Bungao 40 hours. And daghang salamat kayo sa atong mga sponsors, ilabi na sa atong supporters, Bungao Sports Fans Club. Daghang salamat ninyo guys. And see you next game and good luck. Salamat.